cloches du faubourg. Par ce soir lourd d'un chaud samedi de quinzaine, dans le faubourg empli de brume malsaine, le peuple grouille. On sent l'alcool et la sueur. Le crépuscule met sa dernière lueur sur les hautes maisons, mais au fond des boutiques, le gaz revêt déjà de flammes fantastiques les alambics de cuivre et les comptoirs de zinc. C'est jour de paye et, par groupe de 4 ou 5, les ouvriers, malgré leur mine échinée, entrent en ricanant pour s'offrir des tournées. Dans 1 heure d'ici, de l'assommoir flambant, ils sortiront, les yeux fixes, en titubant. Qu'y faire? Ce poison seulement les console. Dehors, des femmes vont, nu-tête, en camisole. Des enfants portant des pains aussi gros qu'eux. Dans ce quartier sinistre où le regard du gueux sur le bourgeois cossu qui passe est une insulte, tout à coup, par moments, s'exalte le tumulte. Ce sont des cris d'argot, des rires de pochards. Sur le pavé de lourds fardiers, d'énormes chars rentrent vides avec un fracas de ferraille. Puis un gosse est giflé par sa maman et braille. Et le tramway, plus lent dans ce coin trop peuplé, fait vibrer constamment son timbre au son fêlé. On frémit devant tant de misère apparue. Comme il est morne, hélas, ce peuple de la rue. Tous les yeux sont cernés et tous les teints bilieux. Des filles de 20 ans, hélas, l'air déjà vieux, regardent le passant avec effronterie. Ô sombre paria, ô cerf de l'industrie, quelle horreur! C'est partout du vice qu'on leur sert. Voyez-les s'engouffrer dans ce café-concert qui promet, sous des jets de clarté électrique, ses refrains idiots et ses danses lubriques. Mais dans ce club, un peu plus loin, c'est pire encore. Un rhéteur y promet l'impossible âge d'or, et sur le mur, auprès de quelques fiches obscènes, l'anarchie en démence a placardé sa haine. Le mal aux plébéiens ici tend ses panneaux, et surtout les guettons dans le kiosque journaux. Pour 1 sou, le mensonge imprimé les convie à se saouler d'orgueil, de colère et d'envie. J'étais là, regardant passer ces malheureux, dans l'atmosphère infecte et dans le bruit affreux, respirant le poison mortel qui les ravage, les plaignant, me disant que l'antique esclavage a seulement changé de nom pour ces maudits. Quand, le fracas s'étant apaisé, j'entendis le son faible, discret et cependant tout proche, le son mélancolique et voilé d'une cloche qui tintait doucement pour l'angélus du soir. Une église était là, que je ne pouvais voir. Chapelle de couvent ou petite paroisse, et j'écoutais, le cœur étreint par une angoisse, cet appel que le peuple aujourd'hui n'entend plus. C'est dans les chants qu'il faut écouter l'angélus, alors que chaque note argentine s'élance et se répand dans un grand ciel plein de silence. C'est par un calme soir de la belle saison, quand le bon vieux clocher, debout sur l'horizon, semble de ses sons clairs bénir les toits de chaume, quand la nature a l'air de prier, quand l'arôme des foins coupés s'exhale, exquis parmi l'air pur, et quand on s'imagine, en regardant l'azur, assombri, mais que pas un nuage ne voile, que chaque tintement fait éclore une étoile. Mais qu'elle est triste, hélas, la cloche du faubourg, son doux et pieux appel, le peuple est sourd. Pour ces infortunés tendrement il prie, le Dieu fait homme est né de la Vierge Marie. Mais l'image a pâli, dans leur cerveau brumeux, de ce Christ qui pourtant fut ouvrier comme eux. Ils ont perdu la bonne et sublime espérance, qui leur rendait jadis moins dure la souffrance. L'impiété du siècle en eux ressuscita la fureur de la plèbe autour du Golgotha. Dans tous ces cœurs aigris, la révolte macère contre ce Dieu qui veut qu'on aime sa misère. Et, accusant de la cruauté de leur sort, il le repousse même à l'heure de la mort. Aussi,
dans le tumulte où gronde leur blasphème, tâchant de leur parler de ce Dieu qui les aime et qui pourtant sans cesse est par eux outragé, comme cet Angélus teinte, découragé. J'allais ainsi, perdu dans le flot populaire, sentant en moi gronder une sourde colère contre l'infâme effort de sectaires méchants qui s'acharnent après la foi des pauvres gens. Et je songeais, avec une âme épouvantée, à l'effroyable abîme où court ce peuple athée. Mais la cloche sonnait toujours, et c'est à moi qu'elle parla soudain. Homme de peu de foi, qui t'étonne, après 19 siècles de lutte, qu'on haïsse Jésus et qu'on le persécute. Le Christ sera toujours vainqueur, donc prie et crois. Les cèdres de Milan sont jeunes pour la croix, toujours debout, et la vue crouler 20 empires. Nos temps sont mauvais, soit, elle en connut de pire. Rappelle-toi, chrétien, nos temples violés, la terreur, l'échafaud, les prêtres immolés par la machine rouge au couperet oblique. La raison, sous les traits d'une fille publique, assise sur l'autel où, mystère divin, Dieu même était venu dans le pain et le vin. L'orage sacrilège a passé. Ma prière retentit de nouveau dans les clochers de pierre, et, sous leurs pas nombreux, les fidèles ravis, tu le sais, ont usé l'herbe de nos parvis. Oui, le combat est rude et toujours recommence. Enivré de mensonges et frappé de démence, le peuple, en ce moment, laisse dans l'abandon l'église où Dieu l'attend, toujours prêt au pardon. Les victoires du mal, crois-moi, sont éphémères. Tôt ou tard, dégrisé de ces folles chimères, le peuple lèvera son front désespéré vers celui dont le pauvre est l'ami préféré. En voyant s'écrouler leur idole d'argile, ces hommes reviendront au Dieu de l'Évangile, qui seul saura guérir les maux qu'ils ont subis, et, bon pasteur, fera de ces loups des brebis. Ma voix qui, dans le grand fracas, semble perdue, par quelque triste cœur est quand même entendue. Et d'un secret désir de croire il est troublé. Quel espoir de moisson dans ce seul grain de blé. Cette fille aux yeux peints, qui dans le faubourg traîne, peut-être pleurera comme la Madeleine, sous les pieds du Sauveur posé dans son giron. Ce voyou peut mourir comme le bon larron, ou si rien ne me lasse et ne me décourage. Les blasphèmes, les cris de douleur et de rage, n'étoufferont jamais mon tintement sacré. Obstinément, jusqu'à la fin, je redirai à ces êtres perdus de misère et de vice que Jésus-Christ a fait pour eux son sacrifice. Que s'il obtient un mot, un seul, de repentir, d'une candeur nouvelle il peut les revêtir. Qu'ici-bas, sans l'espoir de la vie éternelle, tout est absurde et vain, qu'il faut donc croire en elle. Et, pour la mériter, être bon, doux et pur. Et ce peuple égaré comprendra, sois-en sûr, à force d'écouter mon humble airain qui vibre, qu'esclave sur la terre, au ciel il sera libre, et verra succéder, grâce aux yeux pleins d'amour, et paradis sans fin à son enfer d'un jour.